ya Kitutu masabe me kaunti ya Nyamira nene wodi ya Rigoma nigo besokire na kuro kubore guchase abaraya nene kurasoro ngoro kubakiraniriya amagendero bawukora nigitase ni Kyandizi TV nigo baganiriye gusirwa asebyumbe aona abana babo konyorerwa amabaga yemeremo egati ya maganyanda skire watana nigo bagenderete wetra makongu ye chingenjo ayo akobairania magega umuriketo Paul Kapukara na mange kurasensemeyo basubata baiga kurwase wadega ye Rigoma nigo bagendere ko babakubulia barayi babo koneka bunango bayika barange asoko basira sebyombe nabo igo ko bakonye likwegendereria konyorangina na ise bakure batigirwa abachokoro muntu yotigire mwana kali kwenya baindege ndokende babere bago support sports asaba saja no bebire abana abanyaruka baroro tabariko kwa talent batakire na baro support baskego timotu bago kwana nigo bayereire njira bagendere ko bagwetera engai asibono baganiriya baraya baga ko baroyisire kibara chinsoko jama chibune njire yemo yo kubatora chigurube achigota naga torura kori ngenda kori arakorera buyayiga abeke kiombe kiyaga kyababuraka banda bomera nari banyora nonye na karoni basomeria abana babo amaene noene bara tubwatero goroga igarero teyo yatago kire yaerire pi chipikipiki chikomora abanginanse jamura babura kansa abangina batekire megongo unabona ndubwato monginaga ikore ne nyimbo irabunika gwetere bare rogoroga ike koenda ku karantini koruke roke koenda karantini abangina baminto nabo igo bagendere ko bakubulia barayi kwaniki bunangoro ise bari amabagaye merimo gucyasa abana babo abo abange basomete ko batabwati merimo gaki abana bayitomba bari iga abande bakorete chikosi mbali ko rumona especially ko ruga iga ko ruenjoro ko ruwabi bari sikoga iga bamuraba sabake amaene basinyire ngaki ngibago kora ngayibago cyanga ibago rusinonya ngapito bajakire no ene byasara bono bakorete bakaji university no bari sikoga iga tabati ngento bago kora abangina baminta abana abo bakonywe ndiyamono provider babwate chipusati bigati cyabo nigo igo bababolira barayikone kibunango sira bari chikanisa chisukuru amona gokora amagenderande idio kwenekia amagendero asorogo ngoroiga ona bono kanisa cheito kanisa ya Jembaro Katoliki akito kwato machando mangembe atoikire gatu nene no bago chali gereri bono nto kwato bakong ana abana baito sikuru wati to Mbaro ganto kwati bakini gotole meine egento kende esukuru ya ito nene mono sana aminto nento tutari kurarete rugento kende iga baminto bole mobora no banene torete runo ena ga stadium ga se bana baitu bago cyasere mepira amangana ina kimwe gweta abangina babuna bare igamba bwate ebyombe amaene baki abarayi baitu bari komoko genda mutago support abangina aba bayi ugento keke bachakire ebyombe bana kuimoka nabo igo abange bali bagokora ubonchirio bokoboke nigo babulira barayi abaga ko bayikange nako basirane nasoko bamabuli ayora bakonye ko batanga chinga kichumo gasomo tindi nabo igo chinga ki chembura abangina bali babwate byose kibaraga gweta omugaso bayitire kimotari kubarore byabuli gabakengere ariko bakona kwimaka ne byasara byaba abangina naki egati abo bali bagokora ubunyagitari bw'ebinyoroime nigo basegetera abantu kubwaterana elyo kuri bali bya amarwere asibasabire serikali kubasira nako bakonya ane na marioga alia ya marwera alia chandeta bantase binyoroime andeka twachire binyoro bagotoikanya tobwaterana borwere mboyo boko biswa kero monde chitokase no borwere bwa yerinde to tokonyane tobe togokore gasi kero bwatafie ngiya nigo gokore gasi buya kero bwatafie ngiya nigo nane kura na bakonda gwaka turatebia serikali erigere limone to amarioga ale mona ya pressure na diabetes aina aro tabwati ayande ntobwate sibare bayigwete banje batokonye ebintu ebi abangina ntagokonyaka bakinyamira yaiterabe buyamono ginko reporter getaseni kya wanjete Kyandizi TV kurigase county Nyamira enchego ngorukwa Polycarp oka